Sige, bato-batopik na ta! Sige, bato-batopik! Plaster mo na ba, plaster! Bato-batopik! Yes, daog ko, gunting ako, papil imo. Kinsa naging yung papel ni? Unsa man di na? Tadtaran ni girl! Dili ka dulot ang imuang gunting sa akong tadtaran! Mao ba? Bato-batopik! Oh, unsa man mo? Kinumo pa sumbagon ta ka. Jug. Oh! Imo unsa man imo? Pinunit na bato para labayon ta ka! Ligay! Ay! Bato-batopik! Oh, unsa man imo? Kamot! Para sa baot ka! Imo, unsa man imo? Kamot pod, pero sa likod ta kasagpaon, baka masakit. Bato-batopik! Oh, unsa man imo? Wa kailaan ni? Imo ning ilong nga moag kamatis, dakog ilong. Imo, unsa man imo? Wapod ka kailani? Imo man yung pas ka nagkumpol-kumpol! Tambok!